Mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. I bas minggu enda kita ngikuti Minggu Pasion si pertama. Estomihi, jadilah man bangku lingling kecion. Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sidengkehken momo i bas minggu enda, Minggu 14 Februari 2021. Minggu Pasion si pertama. Kerna kebaktin umum minggu si lewat secara online, enda kerinana enggo banci erdalan alu mehuli. Bage pe perpulungen jabu-jabu, mulai PJJ Jordan se-Eprata, enda pe enggo erdalan alu mehuli. Jumlah si pulung bage pe jumlah persembahen enda enggo lit i bas lembaran momonta. Momo runggun. Wari enda, Minggu 14 Februari 2021, pukul 13 seh 14.30 WIB, ibahan sidang runggun i bas gerejanta. E maka iarapken kehadirenta pendeta, pertua, diaken emeritus, guna banci ngikuti sidang runggun enda. Bage pe kerna persembahen perpuluhen, ntah pe persembahen bulanen, i bas minggu enda lit 13 amplop. Jumlahna 6.370.000 rupiah. Bage pe persembahen pengataken bujur. I bas minggu enda lit dua keluarga kekelengenta si nehken persembahen pengataken bujur. Si pertama, keluarga Bapa Fiona Isabella Ginting, PJJ Nasaret. Erkiteken keluarga Ginting ras kempu sehat-sehat. Persembahen buena 500.000 rupiah. Posna enda enggo lit i bas lembaran momonta. Bage pe peduaken Olivia Senorita Beru Ginting, Permata PJJ Kutakana. Erkiteken lit keriahen ukur, sehat-sehat i bas pengarak-ngarak Tuhan. Enda persembahenna 300.000 rupiah. Bujur tengen bandu keluarga si enggo nehken persembahen i bas minggu enda, Dibata tetap si masu-masu. Bage pe penemken enggo erdalan alu mehuli kebaktin buka kunci rumah mbaru keluarga Bapa Edgar Perangin-angin, PJJ Eprata. Si pulung 13 kalak, kolekte 122.000, enda ibabai pandetanta Januar Ginting. Pasu-pasu tumbuk erjabu. Momo si peduaken, adi la lit alang abatna ipasu-pasu tumbuk erjabu, senina turangta Rimta Beru Ginting, anggota PJJ Jeriko, ras Amdani Sitepu, anggota GBKP Runggun Lau Tawar. I bas wari Selasa, 16 Februari 2021, jam 15 WIB, i GBKP Runggun Lau Tawar. Momo peduaken, adi la lit alang abatna, ipasu-pasu tumbuk erjabu senina turangta, Rina Malemta Beru Girsang, anggota PJJ Jerusalem, ras Primonta Sebayang, anggota GBKP Runggun Bambu Raya. Ilakoken i bas wari Rabu, 17 Februari 2021, jam 15 WIB, i Gereja GBKP Jadi Meriah, Medan. Momo pertama, adi la lit alang abatna ipasu-pasu tumbuk erjabu, senina turangta Lisa Elvina Beru Ginting, anggota PJJ Saron, ras Sepan Parisi Surbakti, anggota PJJ Saron, i bas wari Rabu, 24 Februari 2021, jam 15 WIB, i Runggun GBKP Jadi Meriah kilometer 9. Momo pertama, adi la lit alang abatna ipasu-pasu tumbuk erjabu, senina turangta Kristina Natalia Beru Tarigan SE, anggota PJJ Galatia, ras Agripa Maranata Sinuhaji, anggota GBKP Runggun Berastagi Kota. I bas wari Jumat, 26 Februari, jam 15 WIB, ringan i GBKP Runggun Jadi Meriah, kilometer 9 Medan. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata nande kekelengenta Iting Otniel Beru Bangun, orang tua nande Otniel Beru Tarigan PJJ Sion. I bas wari Senen, 8 Februari 2021, i Kuta Manuk Mulia, Kecamatan Tiga Panah. Liturgi penguburen enggo erdalan alu mehuli, ras i bas wari Selasa, tanggal 9, i Kuta Manuk Mulia, Dibata si mereken pengapul ras pergegeh man kerina keluarga si nitadingken orang tuanta enda. Bage pe enggo idilo Dibata senina turangta Esron Eprata Sebayang, ntah pe Bapa Deo Sebayang, PJJ Sion, i bas wari Selasa, 9 Februari 2021, i Rumah Sakit Mitra Sejati. Liturgi penguburen enggo erdalan alu mehuli. Enda pe Dibata si mereken pengapul man kerina keluarga si nitadingken Bapa Deo Sebayang. Bage pe man kerina ngawan perpulungen si berulang tahun i bas sada minggu enda, runggun gereja nehken selamat ulang tahun man bandu kerina senina turang kami. Bage pe si la tersurat gelarna i bas lembaran momo enda, runggun gereja ngataken selamat ulang tahun man bandu kerinana. Dibata tetap si masu-masu kita. Enda momo i bas wari Minggu enda, Minggu tanggal 14 Februari 2021. Kata penaruh. Dibata ndilo kita ku bas kebaktin enda, guna mpegegehi kinitekenta man baNa si ngasup nampati kita i bas ngalaken perbeben geluhta. Iajuk kita gelah njadiken Dibata jadi lingling kecion i bas geluhta. Anem gia melala perbeben si nderpa geluhta, la mbera-mbera kinitekenta ernalem man baNa. Perpulungen, iarapken kita kerina tedis, rende kita i bas kitab ende-endenta, ipandu song leader ras organista. Kebaktin Minggu Pasion si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si jadi sekawalndu i bas ngalaken perbeben. I bas gelar Jesus Kristus, si enggo ncidahken kekelengenNa man manusia, i bas gelar Kesah Si Badia, si ibereken Dibata nemani kam i bas kerina kecibal geluhndu. Mejuah-juah man bandu, o kam kekelengen ni Dibata, si reh ndahi Dibata, janah si erpengarapen man baNa. Pujilah Tuhan i bas ingan enda. Damelah sekerajangenndu, si ngendeken pengataken bujur, janah si nggejapken Dibata jadi ingan cicio i bas kegeluhenna. Amin. Dibata kap keselamatenku. Man baNa aku ernalem, e maka la aku mbiar. Tuhan kap si mereken kuasa ras keriahen man bangku. Ia kap keselamatenku. Jesaya 12 ayat 2. Mari sialoi kata enda arah ende-endenta. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari dage sibegiken Kata Dibata i bas pengogenta ibuat i bas Kitap 2 Raja-Raja, pasalna pasal 2 ayat 1 seh ku ayat 12. 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh ku 12, bagenda Kata Dibata kuogeken man bandu kerina. Elia iangkat ku Surga. Seh paksana Elia iangkat Tuhan ku Surga i bas angin kaba-kaba si megegeh. Sanga e, Elia ras Elisa i perdalanen i Gilgal nari. I tengah dalan nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab aku isuruh Tuhan ku Betel." Nina ngaloi Elisa, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia terus ku Betel. Sada terbuk nabi-nabi i Betel reh njumpai Elisa. Jenari sungkuni nabi-nabi e ia nina, "Itehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa jabapsa, "tapi la padah sicakapken kerna si e." Jenari nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab isuruh Tuhan aku lawes ku Jeriho." Tapi ngaloi Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, maka ndigan pe la kunggit nadingken kam." Erkiteken si e iteruskenna duana perdalanenna ku Jeriho. Sada terbuk nabi-nabi i Jeriho reh jumpai Elisa, jenari sungkunina ia nina, "Itehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa jabapsa, "tapi la pedah sicakapken kerna si e." Kenca bage nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab isuruh Tuhan aku lawes ku Lau Jordan." Tapi erjabap Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia lawes. Janah 50 kalak nabi ngikutken ia ku Lau Jordan. Ngadi Elia ras Elisa i tepi lau e, janah nabi si 50 kalak e tedis la ndauhsa i je nari. Kenca bage itangtangi Elia jubahna, igulungna, ipekpekna lau e alu jubahna e minter erbelah. E maka ngepar ia ras Elisa i babo taneh kerah. Kenca seh i lepar nina Elia man Elisa, "Turiken man bangku, kai atendu kubahan man bandu ope aku iangkat i bas kam nari? Bereken bangku sada bagin kuasandu, gelah banci aku nggantiken kam," nina Elisa jabapsa. "Mesera kal nehkenca pemindondu e," nina Elia ngaloi, "tapi banci ialokenndu e, adi idahndu kari aku sangana aku ibuat i bas kam e nari. Adi la idahndu aku, la banci ialokenndu." Ercakap-cakap ia duana janahna erdalen. Rempet reh sada gereta perang ernala bagi api, irintak kuda si ernala-nala bagi api, mentas arah kelang-kelang Elia ras Elisa. I je me Elia iangkat ku Surga alu angin kaba-kaba si megegeh. Asum Elisa ngidahsa nderkuh ia ngelebuh Elia nina, "O bapangku, bapangku!" Pengawal Israel e si mbisa, jenari lanai enggo idahna Elia, erkiteken ceda atena icaingken Elisa bajuna. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ras kita ertoto. Jahwe Bapa kami, malem ate kami, Tuhan, erkiteken keleng ateNdu tetap maler man kami kerina. Seh kami bengket ku bas wariNdu si badia, wari Minggu enda. Bengket kami ku bas Minggu Pasion si pemena. Minggu Kam bage pe kami i bas ngenanami kiniseran Tuhan, pegegehindu kami, ngerana Kam man kami, sebab Kam kap lingling kecion kami. Pake kemahenndu, lako nehken katandu, sebab Tuhan Jesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6 jadi renungen man banta, kuogeken, bagenda katana. Erta-erta pertendin i bas kudin taneh. Erkiteken pendahin kami e erpalasken perkuah ate Dibata, maka la kami erleja-leja, enggo itulak kami kerina perbahanen si erbuni-buni, si erbahanca mela iakap kami. Kami labo nggeluh nipui, bage pe labo iputarken balikken kami kata Dibata. Tapi kebenaren si icidahken kami e jadi sada pujin kerna diri kami, gelah kami ialoken kerina pusuh peraten manusia i adep-adepen Dibata. Janah adi kin Berita Si Mehuli si beritaken kami e tertutup denga man kalak e, e tertutup man kalak si perlawesna kempak kebenen ngenca. Kalak e kalak si la tek, si ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. La ipelepasna kalak e ngidah terang si nalsal erpagi-pagi, si sangana mbincar man bana. Terang e, e me Berita Si Mehuli si ncidahken kemulian Kristus si segambar ras Dibata. Labo kerna diri kami si beritaken kami, tapi kerna Jesus Kristus selaku Tuhan. Janah kami enda budakndu erdandanken Jesus. Dibata kap si ngataken ersinalsalah terang i bas gelap nari. Ia me pe Dibata si erbahanca terang e ersinalsal i bas pusuhta, gelah jelas man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus. Seh jenda me kata Dibata si jadi renungen man banta kerina. Senina ras turang perpulungen Tuhan, mejuah-juah dage lebe man banta kerina. Selamat wari Minggu. Senina ras turang, reh ganjangna inganta tading, reh ganjangna inganta tedis, maka reh megegehna angin si nderpa kita. Kinata enda me si arus ihadapi Paulus asum ia tading i Korinti. Jemaat Korinti, ia situhuna jemaat si mbelin. I bas kuta Korinti melala, senina ras turang, potensi-potensi. Tapi justru i bas ingan enda me Paulus, ya, harus menghadapi musuh-musuhna. Musuh si hadapi Paulus bukan musuh biasa, tapi musuh si pentar secara doni. Bahkan musuh si hadapina enda e me, adi nina P.C. Priestner, bage pe pendapat para ahli, bahwa musuh si hadapi Paulus adalah para penginjil, para penginjil keliling yang berkarisma. Jadi itu bukan orang yang biasa. Dan inilah yang harus dihadapi oleh Paulus. Si nikataken mereka ini adalah para penginjil keliling yang karismatik. Mereka ini menuduh Paulus bahwa Paulus enda enggo lanai payo, lanai pas. Bahkan, ya, mereka mengatakan Paulus ini adalah orang yang licik, memalsukan firman Allah. Tentu adi akapndu lit kalak si menuduh kita, janah tuduhenna enda la siakap sue ras kai si lakoken kita. Tentu menyakitkan. Ceda kal ate man banta. Bage me Paulus, ya, ia menghadapi tuduhen-tuduhen si bagenda rupa si jelas. Ia la ngelakoken kai si tuduhken musuh-musuhna e. Tapi puji Tuhan, ya. Adi pada umumna lit kalak si nuduh kam, si nuduh aku, si nuduh kita hal-hal si la sue, akan membuat kita down, membuat kita patah semangat, membuat kita putus asa. Tetapi la bage i bas Paulus, senina ras turang. Tuduhen si bage kepeken erbahanca tole Paulus. Ya. La erleja-leja ia lako ndahiken dahinna. Dahinna selaku perberita si meriah. La erbahanca dia tawar hati. Ras enda terang ndai. Sue ras temanta i bas berngi enda, i bas wari Minggu enda, terang si ersinalsal i bas pusuh si pemena, Paulus menyatakan bahwa apabila ada goncangan, ada yang harus dihadapi, belum tentu kebenaran yang dituduhkan kepada dia, tapi ia, nina Paulus, la erleja-leja. Tidak tawar hati, ma enda terang. Terang si ersinalsal i bas kegeluhen Paulus enda. Ya. Bahkan senina ras turang, Paulus mereken kesempaten man kerina manusia, terlebih man musuh-musuhna enda, guna menilai, mengevaluasi, bahkan kalau boleh mengkritik kai si enggo idalankenna. Ya. Em terang. Tidak tawar hati, la erleja-leja ia erbahan ndahiken dahinna, dan dia terbuka. Silahkan. Nilai dia, evaluasi dia, bahkan kritik dia. Em terang e, mekatepsa kita anak-anak Tuhan, ya, adi reh hal si bage man banta, ndai kita semangat berkobar-kobar, tetapi kita sudah langsung gelap, putus asa, melawan. Bagi katak, lit sada katak enda ipekpek reh galangna bana-bana, ipekpek reh galangna bana, ipekpek reh galangna bana, piahna meledak. Merugikan diri sendiri. Tapi Paulus tidak begitu. Enda pe si harus menjadi renungen man banta, terlebih bas Minggu Pasion enda. Senina ras turang, Paulus sadar sepenuhnya Maka pelayanan si idalankenna enda, enda labo erkiteken keinginan dia, tapi tuhu-tuhu pelin-pelin erkiteken anugerah, pemere si rehna i bas Dibata nari. Pemere. Adi pemere, seh paksana ibuat mulihi, sebab ibere. Sope ibuat mulihi, ia ndalanken yang terbaik. The best of the best. Dan ini adalah terang si icidahken Paulus man banta. Senina ras turang, adi bage, apakah berarti bahwa Paulus lalap ia berhasil i bas pebelangken Berita Si Meriah? Apakah dia selalu berhasil dalam pemberitaan Injil? Tidak. Ternyata tidak. Tidak semua. Sebab nina i bas renungen ndai, lit kalak si la nggit ia ngaloken kata Dibata e. La nggit ia ngaloken kata Dibata. Tapi ingat, amin pe lit kalak si la nggit ngaloken kata Dibata, padahal ia enggo tuhu-tuhu memiliki pengorbanan yang luar biasa, usaha yang sangat keras. Tapi Paulus kai? Dia tidak tawar hati. Ia la erleja-leja. Sebab Paulus situhuna sadar bahwa memang lit kalak si la banci ngaloken kata Dibata si ipeseh timna, ipesehna man bana. Ertina, sebagai perberita si meriah, ya, banci jadi memang Paulus tidak selalu dalam tanda petik berhasil. Entah itu berhasil atau gagal, tapi ingat bahwa Paulus tetap memberitakan Injil. Paulus tetap nagangi prinsip-prinsip si enggo ilitken man bana i bas mberitaken Berita Si Meriah enda. Kai kin prinsip e si nen i bas Paulus? Pertama, sekalak perberita si meriah harus mberitaken berita kerna Jesus Kristus. Labo mberitaken kerna dirina jine. Tidak memberitaken karena kehebatannya, kinibeluhennya, tapi memberitaken tentang Jesus Kristus. Ini prinsip terang si lit i bas pusuh ndai. Si peduaken, sekalak perberita si meriah namaken dirina sebagai hamba nandangi kalak si ielaina. Ya. Ia menempatkan diri sebagai hamba man kalak si ielaina. Janah si peteluken, sekalak perberita si meriah tuhu-tuhu ernalem ku bas pendahin Kesah Si Badia i bas pusuh manusia. E maka i bas perikop enda banci sijumpai empat hal, empat poin si banci sipake sebagai penguji man kalak si ndahiken dahin Tuhan. Si lit i bas Paulus ndai, dan keempat poin enda merupaken terang si ersinalsal kerina enda i bas pusuhta. Ya. Ndai kataken Paulus, dia tidak tawar hati. Dia tidak berlaku licik, tidak memalsukan firman Tuhan, dan tidak memasyhurkan diri sendiri. Ya. Icidahkenna sisi negatif si menjadi lawan daripada terang adalah tawar hati. Sehingga ini tidak boleh sebagai orang yang hidup di dalam terang firman Tuhan. Ya, sisi negatif tidak tawar hati, tetapi sisi positif memandang pelayanan yang dipercayakan Tuhan itu sebagai anugerah, belas kasihan. Memandang status kita sebagai pengikut Yesus Kristus i bas zaman genduari enda, enda merupakan sada anugerah i bas Tuhan nari. Si peduaken sisi negatif, tidak berlaku licik. Sisi positif, menolak segala perbuatan tersembunyi yang memalukan. Silakan kembangkan itu. Ya, menolak segala perbuatan tersembunyi yang memalukan. Ya. Paulus menyatakan dirinya itu adalah orang yang dapat dipercaya, dapat diandalkan. Kai si belaskenna, e kang si dalankenna. Ya. Janah pe i bas si peempatken, ya, si peteluken, sisi negatif tidak memalsukan firman Allah, dan sisi positif menyingkapkan kebenaran Tuhan dengan terus terang, berani menyatakan diri untuk dipertimbangkan oleh semua orang. Pelayan Tuhan si lit i bas Paulus enda menjadi bagian kehidupan kita selaku anak-anak Tuhan. Ya. Firman Tuhan itu bukan jualan yang menyenangkan orang lain. Firman Tuhan itu membawa orang lain agar hidup seturut dengan kehendak Tuhan. Tidak ada istilah teologi kemakmuran yang memakai firman Tuhan itu untuk meninabobokkan, untuk membuat orang semakin tidak bisa bertahan di dalam iman. Tapi firman Tuhan itu betul-betul dapat diberitakan sue ras kai kin maksudna. Adi menegur kin menegur, kalau memuji ya memuji, ya, mpersingeti ya mpersingeti, ras enda me si harus dilakukan kita. Sisi negatif yang keempat, tidak memasyhurkan diri sendiri. Dan sisi positif, hanya memasyhurkan Yesus Kristus. Enda me si arus lit i bas kita. Kita kerina perberita si meriah. Kita kerina serayan Tuhan. Kita kerina warga jemaat. Bagi Paulus lit pe kendala, masalah, beban si reh man bana, si bahkan mungkin tidak sesuai dengan apa yang dia pikirkan. Dia tidak tawar hati, dia tetap la erleja-leja i bas mempermuliakan, ndahiken dahin Tuhan. Mari senina ras turang. Bicara lit pe perbeben si sangana ihadapi. Masalah yang berat si sangana reh nderpa kam. Ola erbahanca kita berangkat kepada tempat yang gelap, tapi tetap bertahan dalam Kristus, tidak tawar hati. E menandaken maka terang e enggo ersinalsal i bas pusuhta. Terlebih i bas menghadapi Minggu Pasion pemena enda. Karena pasion adalah karena penderitaan. Adi akapndu Paulus ngenanami kiniseran, kita ngenanami kiniseran, inget, maka Jesus pe pernah ngenanami kiniseran. Tapi Yesus tetap bertahan. Mari juga kita harus bertahan dalam iman. Semaka kita dimenangkan, dimuliakan, diangkat oleh Tuhan. Semaka malem ateta i bas Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Pasu-pasundu kami, Bapa. Arah kataNdu si enggo ialoken kami, kai si mekatep reh i bas Paulus, asum ia ngenanami hambaten, persoalan, kiniseran, tapi ia tetap nggeluh i bas terang. La erleja-leja i bas ndalanken dahinna selaku perberita si meriah. Tetap bertahan i bas Tuhan. Ya. Bage pe kami, Bapa. Amin pe lit perbeben si hadapi kami, masalah, persoalan, ajarindu kami gelah tetap kami nggeluh i bas terang. Tetap kami ngasup ernalem man baNdu, Tuhan. Mengandalken Kam, Tuhan, i bas kerina dampar geluh kami. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siokliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga. Perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia. Janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Senina ras turang perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina rende muji Tuhan, janah kita rende muji Tuhan siendesken persembahenta man Dibata. Persembahan si peseh kita enda, enda guna mendukung pelayanan gerejanta i tengah-tengah doni enda. Kata Tuhan si jadi palas i bas nehken pengataken bujur, Ulangen 6 ayat 5, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit." Tupung siendesken persembahenta, mari ras kita rende. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari ras kita ngendesken persembahen enda man Dibata arah pertotonta. Ertoto kita. Ise kin kerina kami, o Tuhan, maka i bas paksa enda lit gegeh i bas kami, lako nehken persembahen kami man baNdu? Sebab tuhu-tuhu igejap kami maka kula tendi ras kerina kiniliten kami ialoken kami i bas Kam nari. E maka, o Bapa, tanda meriah ukur kami, iendesken kami ka sada bagin, e maka persembahen man baNdu. AlokenNdu persembahen enda bagi bau si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. Janah pasu-pasuNdu kami kerina si ngendeskenca, la reh kurangna i bas kami, tapi reh buena pemereNdu ialoken kami, sebab keleng kel ateNdu kami, Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami man bandu kerna syafaat kami. Ajarindu, bereken hikmat kepentaren man kami kerina anak-anakndu, gelah tetap ngasup ersembah man bandu. Ngikuti kebaktian umum, perpulungen jabu-jabu, sebab arah e me kami banci ersada ras perpulungen, terlebih ersada ras Kam, arah e kami banci ngaloken katandu, nehken pertoton kami ku Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami man bandu kerna rencana sidang runggun gereja kami si nilakoken i bas Minggu 14 Februari, i bas minggu enda kari ciger. Tuhan, pasu-pasundu dahin enda. Bage pe kekelengen kami si mereken persembahan perpuluhen. Diaken Bapa Depina, Bapa Piona Isabella Ginting, keluarga Bapa Pipi Ginting, keluarga Pertua Emeritus Bapa Ayogi Saragih, keluarga Bapa Teta Ginting, keluarga Bapa Michel Barus, Nurmaheni Beru Surbakti, Bapa Ninda Ginting, Pertua Bapa Billy Jasri Tarigan, Ninda Ginting, Pertua Bapa Hari Purba, Pertua Bapa Grace Milala. Pasu-pasundu kerina jabu-jabu enda, kekelengen kami enda, sebab tergejap kal i bas ia kerina e bekas pemerendu, maka endeskenna sue ras katandu sada bagin ipeseh ka ku Kam. Kai si nibahan kekelengen kami enda? Sada terang si enggo idahikenna, ilakokenna guna ndahiken pelayanan, mendukung pelayanan i bas gerejandu GBKP enda. Bage pe kekelengen kami si enggo mereken persembahan pengataken bujur. Keluarga Bapa Piona Isabella Ginting, PJJ Nasaret, erkiteken keluarga enda kerina lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah, maka tetap Tuhan dage si masu-masusa. Keluarga Olivia Senorita Beru Ginting Permata PJJ Kuta Kana, sebab tergejap i bas ia pengarak-ngarak Tuhan. Tetap Dibata si nemani, si masu-masu kekelengen kami si enggo mereken persembahenna enda. Bage pe kerna kebaktin mbuka rumah baru, si enggo erdalan alu mehuli, keluarga Bapa Edgar Perangin-angin, Tuhan si masu-masu jabu enda. Kerna rencana pasu-pasu tumbuk perjabun, Rimta Beru Ginting, bage pe rencana pasu-pasu tumbuk perjabun Rina Malemta Beru Girsang, rencana pasu-pasu tumbuk perjabun Lisa Elvina Beru Ginting, rencana pasu-pasu perjabun Christine Natalia Beru Tarigan. Kerina rencana enda endesken kami man Tuhan, Tuhan si ngaturkenca. Kekelengen kami si erceda ate, e me kap keluarga Bapa Otniel Bangun, erkiteken iting Otniel enda i bas piga-piga wari si enggo lepas, enggo ia sirang ras keluarga enda ngadap man Tuhan. E maka apulindu keluarga kerina. Bage pe keluarga Nande Deo Sebayang. Erkiteken Bapa Deo Sebayang i bas piga wari si enggo lepas sirang ras keluarga enda ngadap man Tuhan. Maka mindo kami gelah Tuhan si ngapuli keluarga si tadingken. La lupa kami ertoto man bandu kerna kekelengen kami si erulang tahun. Kerina kekelengen kami si erulang tahun enda, Bapa. Pasu-pasundu, tambah umurna, tambah kemalemen atena, terlebih hikmat kepentaren iberekenndu man bana. Bage pe kerina kami si melayani Tuhan i bas minggu enda. Pengkhotbah, si naruh pengkhotbah, kata pengalo-ngalo ras ermomo, song leader, organis, seksi musik gereja, editor, operator sound system, Tuhan dage si masu-masu kami kerina. Malemlah ate kami i bas pelayanen si nibahan kami, sebab lit kap Kam Tuhan si nyempurnakenca. Temanindu, kawalindu kami i bas gedang-gedang geluh kami, Bapa. Sebab reh kami ku Kam, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina rende. Sipuji Tuhan. Marilah ras kita kerina ertoto, i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Aloken pasu-pasu i bas Dibata nari. Laweslah, ersaksilah kam kerna Dibata i bas kerina dampar kegeluhenndu, dingen alokenlah pasu-pasuna. Ia me Dibatandu si enggo milih kam jadi persuruhenNa. Ula mbiar, ipasu-pasuna kam, ikawalina kam, janah ipegegehina kam, guna ndahiken si ngena ateNa. Ia tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.